Ինչպէս ձեզմէ շատեր գիտեն, այս շաբաթ մեր շատ սիրելի Արուս քոյր Փաշկեանը Տէրոջմով ննջեց Միացեալ Նահանգներու մէջ։ Ինչպէս գիտէք, քոյրը տարիներ, երկար տարիներ հոս մեր երաժշտութեան կամ նուագի քոյրն էր, առաջնորդող քոյրն էր։ Դժուար բան է մի քանի տողերու մէջ, մի քանի բառերու մէջ ամփոփել իր կեանքը, իր հաւատքը, իր զոհողութիւնները, իր ծառայութիւնները։ Երկար տարիներ ուսուցչական ասպարէզի մէջ, դպրոցներու մէջ հարիւրաւոր, չըսելու համար հազարաւոր մանուկներ, երիտասարդներ, պատանիներ, պատանուհիներ իր ձեռքէն անցան, սորվեցուց անոնց։ Գոնէ ես կը յիշեմ, դպրոցի մէջ գոնէ առաջին սաղմոսները որ սորված եմ, իրմէ սորված եմ, շատ ճշգրտութեամբ, շատ բծախնդրութեամբ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ կը սորվեցնէր, որպէսզի երբ մեծնանք, այդ մանուկները մեծնան, կարենան այդ Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ խօսքին սերմը իրենց մէջ ծիլ տայ, աճի եւ մեծնայ։ Նաեւ ծառայեց եկեղեցիի մէջ, ուր որ ալ ըլլար, ըլլայ հոս, ըլլայ ուրիշ երկիրներու մէջ։ Խոնարհութեամբ ծառայեց։ Աստուած իրեն ինչ տաղանդ որ տուած էր, երաժշտութեան տաղանդը լաւագոյն կերպով գործածեց, սորվեցուց, շունչ վատնեց եւ հոգեւոր երգեր մեզի սորվեցուց, որ մեր սրտերուն մէջ, մեր հոգիներուն մէջ, մեր մտքերուն մէջ միշտ կ'երգենք։ Օգնեց աղքատներուն, առանց թմբուկ զարնելու, առանց աղմուկի։ Միշտ պատրաստ էր ուրիշ հաւատացեալներ իրմէ աւելի բարձր, աւելի լաւ սեպելու։ Միշտ խոնարհութեան եւ շուքին մէջ կ'ուզէր մնալ եւ բնաւ չէր ուզեր, որ լոյսերը, լուսարձակները իր վրայ ըլլան կամ իր ծառայութեան վրայ ըլլան։ Միշտ քաջալերող էր, միշտ քաջալերող էր։ Ամէն անգամ որ այստեղէն վար կ'իջնայի, կու գար, կը շնորհաւորէր եւ կը քաջալերէր, քաջալերական խօսքեր կ'ըսէր ինծի եւ զիս կ'ուրախացնէր։ Մէկ խօսքով, խոնարհութեան մարմնացում մըն էր, որ ինքնուրացութեամբ թերեւս ամենէ այդ մեծ հաւատացեալներէն էր, որ ինքզինքը մոռնալով, ինքզինքը տալով, ինչպէս Քրիստոս Յիսուս մեր Տէրը ըսաւ. «Ձեր անձերը ուրացէք, եթէ նմուշ մը պիտի առնենք», Արուս քոյրը մեզի համար շատ լաւ նմուշ եւ օրինակ էր։ Սուրբ Գիրքին շատ լաւատեղեակ էր, միշտ կը տեսնայի, երբ հոս կը նստէր, միշտ նոթ կ'առնէր, միշտ պատգամին համարները, գլխաւոր գիրը, գլխաւոր նիւթերը նոթ կ'առնէր։ Անգամ իրեն հարցուցի. «Արուս քոյր, ի՞նչ կ'ընես», ըսի, «այս նոթերը»։ Ըսաւ. «Երբ տուն երթամ», ըսաւ, «հանգչիմ», ըսաւ, «այս համարներուն վրայ դարձեալ նորէն կ'անցնիմ», ըսաւ, «կը բանամ, կը կարդամ, կ'օրհնուիմ եւ այդ պատգամը, ինչ որ ալ ըլլայ այդ պատգամը, իմ մտքիս մէջը շատ աւելի լաւ կը տպաւորուի»։ Երանի մեզմէ ամէնքս այդպէս ըլլանք, այդպէս ընենք, իրմէ օրինակ առնենք։ Խթման գիշերը, երբ երիտասարդներով կ'երթայինք աւետումի, արդէն պատրաստ կ'ըլլար, ուշ գիշեր կ'ըլլար, ժամը 2, 3, երբեմն անձրեւոտ, պաղ, բայց ինքը դուրսի լոյսը, պատշգամին լոյսը վառած կը ձգէր, որպէսզի մենք մութի մէջ չմնանք, եւ երբ կ'երգէինք, կը հրճուէր, իր մայրն ալ դուրս կը հանէր այդ պաղ օրերուն եւ մեզ կը քաջալերէր, մեզ կը հիւրասիրէր, մեզի համար կ'աղօթէր, կը զօրացնէր եւ ատիկա մեզի, գոնէ իմ երեւակայութենէս, բնաւ չի պակսիր։ Այս հրեշտակները, որ հոս կը տեսնէք, այսօր տարիներէ ի վեր ամէն ծնունդին կը դնենք, Արուս քրոջ յիշատակներն են։ Ինքը նուէր ըրած էր եկեղեցիին եւ կ'ուզէր, որ ամէն ծնունդին այս հրեշտակները, որ Քրիստոսի ծնունդը կ'աւետեն, հոս դրուին եւ մենք այդ սովորութիւնը կը շարունակենք։ Շատ բան կրնանք ըսել Արուս քրոջ մասին։ Արուս քոյրը իր կեանքի բոլոր ընթացքին տուաւ եւ տուաւ եւ տուաւ։ Տուաւ իր կեանքէն, իր ժամանակէն, իր տաղանդէն, իր դրամէն, ինչ որ Աստուած իրեն տուած էր, փոխանցեց ուրիշին։ Բնաւ չեմ յիշեր օր մը, երբ շատ ժամանակ կ'անցնէինք իրեն, երբ փորձեր կ'ընէինք, երգերու փորձեր, շաբաթներ, որ ըսէր. «Այս բանն ալ ինծի տուէք, այս բանն ալ ես առնեմ», կամ անշուշտ փոխաբերաբար կը խօսիմ։ Միշտ կու տար, միշտ երկարաշունչ համբերութեամբ մեզի կը քաջալերէր, կը զօրացնէր, կը սորվեցնէր, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը, հոգեւոր երգերը մեր մէջը մնային։ Վերջացնելով, եթէ բառով մը կ'ուզենք Արուս քրոջ կեանքը ամփոփել, կրնանք ըսել, որ իրական Արուսեակ մըն էր այս աշխարհի վրայ։ Եւ հիմա երկնքի մէջ իր սիրելի Փրկչին ներկայութիւնը կը վայելէ։ Իր շատ սիրած երգերէն եւ մեր սիրած երգերէն մէկն է «Յիսուս միայն», 25-րդ երգը, իր յիշատակին համար եկէք երգենք, իր կեանքը, իր ձեւով մը ծառայութիւնը, իր զոհողութիւնը մեր մտքերուն մէջը ըլլայ եւ այս երգը երգելով զինքը յարգած ըլլանք։ 25-րդ երգը՝ «Յիսուս միայն ամէն բան է»։ Յիսուս միայն ամէն բան է, Ալֆան ու Օմեգան է, առաջինը ու վերջինը իմ կեանքիս մէջ։ Զօրիկները երբ կու գան, զիս ընելու սատկական, զօրաւոր բազուկներու մէջ կ'ընկրկէ զիս։ Ուստի կ'երգեմ ես ամէն օր, իր անունին հաւատալով, եւ բոլոր մեղքերս ներեց, ամէն բանէ զիս ազատեց։ Ինքն է միայն նիւթը խօսքիս, անուշութիւնը իմ կեանքիս։ Ինծի համար ամէն բան է։ Այս կեանքի մէջ շատեր կու գան, առանց հաւատքի կը մնան, յաւիտենական պատիժի կ'արժանանան։ Յիսուս ասոր համար եկաւ, խաչափայտին վրայ մեռաւ, որ ամէն ով որ հաւատայ, փրկուի։ Ուստի անոր դուն վստահէ, մեղքերդ բոլոր խոստովանէ, յոյսդ միայն Յիսուս է, մեր ճամբայէն մտիկ քալէ, ինքն է միայն նիւթը խօսքիս, անուշութիւնը իմ կեանքիս, Յիսուս միայն ինծի համար ամէն բան է։ Յիսուս միայն, Յիսուս համար ամէն բան է։ Յիսուս միայն, Յիսուս միայն։ Յիսուս միայն ամէն բան։